Олохтоох автор Колодезникова Ирина Афанасьевна Ымыы Аҕынным даҕаны, аҕынным даҕаны эйигин, тапталлаах төрөөбүт дойдубун, сүрэхтиин-дууһалыын тардыһан эйиэхэ талаһар эбиппин, баҕардар кырыанан кылбайдыҥ, бүтүннүү хаарынан да бүрүннүн, баҕардар тымныынан оргуйдуҥ, сытыы чысхаан да тыллардын, ама хайа дойду тэҥниһиэй сандаара сып-сырдык дьүһүҥҥэр, ама хайа дойду тэҥниһиэй кылбайар ураты көстүүгэр Василий Осипович Каратаев, Модун Эр Соҕотох, былыргы дьылым быстар мындаатын быдан анараа өттүгэр, урукку дьылым охсуһуулаах уорҕатын отой аллараа өттүгэр, ааспыт дьылым аҥасханнаах айдааннаах күнүн адьас анараа таһаатыгар, куоппут дьылым кутулҕаннаах кудан өлүү уорҕатын куоһаралаах хонноҕор киһи аймаҕын кэпсэтэн билсэ илигинэ, саха аймаҕын саҥарсан дьааһыйа илигинэ, Сир ийэ хотунум сиэрий тииҥ тиҥилэҕин саҕаттан тэнийэн-тэрбэйэн, үүнэн-үөскээн, сасырыы табан кулгааҕым саарыытын тиэрэ тарпыт курдук Еремеев Калистрат Дмитриевич хоһооно «Кыраһа» Кырдьыксыт кыраһа хаар, сир ньуурун саппыт, Уоллаах кыыспыт суолуннаар көрдөрө кэпсии сыппыт Сотору-сотору тохтооннор, утарыта турар эбиттэр. Бэрт кыараҕастык хардыылааннар, хахха сирдэринэн барбыттар. Кыыс олбуорун ааныттан суолбут соҕотох буолбут, киэн-киэҥник атылатылаан уолбут сүүрэ турбут. Икки атах суола күнүс тэпсиллэн сүппүт, уоллаах кыыспыт таптала сүрэхтэргэ сөҥөн оппут. Суруйааччы Айхал Габышев олунньу 13 күнэ 2012 сыл. Ааҕааччы Сергей Николай ПК 17 9 Ийэ тылым Элбэх тургутууну этэҥҥэ туораабыт өбүгэлэрбинээн миигин ситимниир олоҥхону айар-тутар куттаах, ийэ тылбар сүгүрүйэбин, күүстээхтэри өссө күүһүрдэр, мөлтөхтөрү өссө мөлтөтөр, киирсиилээх иирсиилээх үйэҕэ быһайтараары букатын билбэт Ийэ тылбынан киэн туттабын, ыарахаттартан хаһан да чаҕыйбат хорсун толкуйу биэрбит, куту-сүрү бөҕөргөтөр күүстээх санааны иҥэрбит ийэ тылбын уруйдуубун, кыһалҕаҕа кыбыттарбат, туохтан да иҥнибэт, сомоҕолоһууга ыҥырар, сайдыы суолугар угуйар ийэ тылбын айхаллыыбын! Семен Данилов төрөөбүт тыл, чыычаахха чыычаах чуопчаарар тыла, сүүрүккэ сүүрүк сипсийэр тыла, этиҥҥэ этин эрчимнээх тыла, илгэлээх истиҥ ийэ тыл буолар. Оттон миэхэ бу ийэм биэрбит тыла, аналым тыла, тапталым тыла. Мин төрүт тылым, мин ийэ тылым, саргылаах сахам саҥата буолар.